Чӑваш Енре ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ правительство ҫурчӗн уяв залӗнче иртрӗ. Ҫамрӑк лидерсен ушкӑнне палӑртакан конкурса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе ирттерме йышӑннӑ. Унӑн тӗллевӗ – патшалӑх управленийӗнче ӗҫлеме пултаракан хастар ҫамрӑксене хатӗрлесси. Мал ӗмӗтлӗ яш-кӗрӗме пысӑк пуласлӑх шанӑҫне паракан конкурс пин ытла ҫамрӑка илӗртнӗ. Конкурсӗ интереслӗ пулчӗ. Чи малтан эпир анкетӑсем патӑмӑр, видео тата снимать турӑмӑр, хамӑр ҫинчен каласа патӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара компьютер урлӑ тестсем шутлама тӳр килчӗ. Интереслӗ, йывӑр та. Иккӗмӗш тестсем тата та йывӑртарах пулчӗҫ. Пин ҫын ытла хушшинче ҫурма финала тухнисем хушшинче пулнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Малалла та тӑрӑшса ӗҫлес тетӗп тата тепре конкурссене хутшӑнас тетӗп. Ӑс-тӑнпа ятарлӑ пӗлӳ шайне тӗрӗслекен конкурсра ытларах тӗрлӗ техникумпа аслӑ шкулсенче ӗҫлекенсем, предприятисемпе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче тимлекенсем палӑрнӑ. Патшалӑха ертсе пырас ӗҫре шӑпах тӗрлӗ специалист кирлӗ. Иван Яковлевич ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӗҫлетӗп, аспирантура уйрӑмне ертсе пыратӑп. Ку конкурс пире валли питӗ нумай ҫӗнӗ пӗлӳ пачӗ, ҫӗнӗ юлташсем нумай илтӗмӗр. И халӗ ҫак ҫӗнӗ пӗлӳне эпир пирӗн студентсене, пирӗн ҫамрӑксене паратпӑр малалла. Пултаруллӑ ҫамрӑксен конкурсӗ пӗтӗмпе ултӑ тапхӑрпа иртнӗ. Тӗрлӗ хӑнӑхтарупа кӑткӑс ыйтусене хуравланӑ май нумайӑшӗ тавракурӑмне улӑштарнине палӑртрӗ. Ҫакӑ вӗсене ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ те. Ку конкурс питӗ интереслӗ пулчӗ. Пӗтӗм хутшӑнакан ачасем вӑйлӑ. Полуфинала тухнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ну, чарӑнма юрамасть, малалла аталанас пать. Вот ҫавӑн пирки хама уже ӑнланса илтӗм. Регион ертӳҫин сӑмахӗпе халӗ влаҫра ҫӗнӗ шухӑшлӑ тата малаш курӑмлӑ ҫамрӑксем кирлӗ. Конкурсӑн ҫурма финалне тухнисемпе ҫӗнтерӳҫӗсене Олег Николаев дипломсемпе чысларӗ. Эсир хӑвӑрт улшӑнса пыракан пурнӑҫра мӗн тунипе ҫырлахмасӑр яланах шыравра терӗ. Хастар лидерсене патшалӑх тытӑмӗнчи ҫамрӑк кадрсен резервне кӗртнине пӗлтерчӗ. Вӗсем ҫамрӑк, вӗсем вӑйпитти, вӗсем нумай шухӑшлӑ, вӗсем питӗ хавхалануллӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсене тав сӑмахӗсем каланӑ май, саламланӑ май асӑрхаттарса хӑвартӑм. Енчен те ӑнсӑртран телефон шӑнкӑравласассӑн, енчен те вӗсене телефон тепӗр енчен пӗр-пӗр министерствӑран е администраци кадр службинчен тесе сас илтсессӗн вӗсем ан тӗлӗнччӗр тесе, мӗншӗн тесен вӗсем пурте паянтанпа кадр резервӗнче. Ҫавӑн пекех тупӑшура мала тухнисем халӗ Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнче ҫирӗпленнӗ халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн Шупашкарти филиалӗнче 20% йӳнӗрех хакпа вӗренме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.